Burung hantu salju, atau yang sering disebut snowy owl, adalah salah satu spesies burung hantu terbesar di dunia. Beratnya bisa mencapai 2 kg dengan rentang sayap yang luar biasa, hingga lebih dari 1,5 meter. Selain ukurannya yang mengesankan, burung ini juga dikenal karena penampilannya yang mencolok. Dengan bulu putih yang tebal, ia mampu bertahan di lingkungan yang sangat dingin seperti tundra di Arktik. Mereka sebenarnya adalah predator yang aktif berburu di siang hari. Berbeda dengan kebanyakan burung hantu yang lebih aktif di malam hari, matanya yang tajam memungkinkan mereka melihat mangsanya dari kejauhan, bahkan ketika mangsa tersebut bersembunyi di balik tumpukan salju. Yang menarik lagi, burung hantu salju sangat ahli dalam mengatur populasi mangsa mereka. Mereka paling sering memangsa leming, sejenis tikus kecil yang hidup di tundra.